Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini tempat sejarah, tempat peninggalan perusahaan PT Timah di daerah Lingga, Dabu Singkep. Nah, ini barang-barang yang masih ada sisa. Kabupaten Lingga, Dabu Singkep. Nah, ini lokasinya. Dapat informasi dari penduduk setempat. Nah, di sini banyak ditungguin makhluk halus. Sering terdengar juga. Seringkali terdengar suara-suara aneh kalau sudah menjelang malam. Di gudang ini, apalagi malam Jumat terdengar suara perempuan kalau lewat di sini. Ini tulisannya telah lama puluhan tahun. Oke, sekian dulu laporan dari saya, Dabu Singkep, Lingga, Kepulauan Riau. Selalu ada penampakan wanita berambut panjang berbaju putih di dinding gudang.